Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman yujiibul mudtarra idza da'ahu wa yaksifus su'. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat, insyaallah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena rahmat dan taufiknya, sehingga pada hari ini, pada malam ini, kita masih sempat hadir di tempat yang sangat mubarakah ini dalam rangka untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu salat maghrib secara berjamaah. Dan insyaallah kita akan menunggu salat isya juga secara berjamaah. Dan di antaranya kita isi sebagai papparingerang pada idi maneng memuari'i engkata tudang-tudang cinampe ko bolana Puang Allahu Ta'ala. Insyaallah bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allahu Ta'ala napancajiki rebo'na iya tanae untuk berusaha beramal sebaik-baiknya. Yarega tu makkeda na Puang Allahu Ta'ala napatokki lebo'na iya tanae, nasuroki majjama, nasuroki berusaha. Aga iusahakan iya ko lebo'na iya tanae? Iyanaritu dua. Toki ri lebo'na iya tanae nasaba okko mettoni lebo'na iya tanae untuk berusaha. Yang kedua, nasuroki Puang Allahu Ta'ala untuk bekerja, majjama ko lebo'na tanae untuk akheratta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allahu Ta'ala napancajiki ri lebo'na iya tanae untuk berusaha, bekerja, supaya engka wedding diruntu, rilolongeng, ite wasselenna aga ye engkai pura rijama ko lino. Nasaba prosesna tasseddie rupa tau, engkana tu dua tahap ye engkai pura ilabeki. Iyanaritu engkana riasengnge alam azal nennia alam kandungan. Iye duwae alam iye engkai pura ilabeki, de'gaga rijama, de'gaga rifegau, sehingga iye duwae alam yang sudah kita lalui itu, de'gaga matu Rita makkada aga iyaro wassele'na. Nasaba de' metto gaga pura rijama. Okkopi matu e linoe yang sekarang kita tempati, engkana tu matu wedding rita wassele'na nakko ilabeki yarega mattekkeki ri wanua riasengnge alam kubur. Makanya hadirin kaum muslimin yang berbahagia, iye ko linoe napancajiki, napatoki Puang Allahu Ta'ala. Makkedai gurutta, yarega to accata makkeda, nakko tuokko ri lebo'na tanae, yarega majjamako ri lebo'na iya tanae, seakan-akan engkau hidup selamanya. Melokko tuo matteru-teru. Apa maknanya perkataan ini? Makkeda nakko majjama linoki, majjama-jama linoki, narapi wettunna menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajangnge yang harus kita laksanakan, selaini yolo iyatu jama-jama linota. Makkeda mage, nasaba melo muki tuo matteru-teru. Kita mau hidup selamanya. Purapi iyaro figau, ijama parentana Puang Allahu Ta'ala, inappa rilanjutkan iyaro jama-jama linota. Contoh, seumpamanya idi pabbengkeleki, yarega pabbissa otoki, ibessai kendaraatta. Natappa de'pa nasalesai iyaro kendaraatta ye pura ibissai, nappi mattengngang kendaraatta ibessai, bangngi tauwe ko masigie, salai yolo iyatu jamang. Salai tu abbissang otomu yolo, salai tu lo bengkelemu yolo, salai tu lo jama-jamang. Kenapa? Nasaba melo mukiji tuo matteru-terue. Kita mau hidup selamanya. Purapi ijama parentana Puang Allahu Ta'ala, inappa dilanjutkan. Tenang itu pikirannya. Iya pura yangkalinga, iya biasai, iya gurui, makkada, uppanna-uppanna jama-jama linota, engkai rifigau, imma gidi paggalung, paddare, pappangempang, pattasi, pakkantoro. Nakko tamai wettue, bangngi tauwe ko masigie, semestinya iyaro jama-jamatta iye engkai rifigau, ko de'pa le yulle jokka mako masigie, minimal kalau orang sudah azan, ipappisui yolo iro jama-jamatta. Apa hikmah makkeda yesure iyaro pas pisoi yolo jama-jamangnge? Makkedai gurutta makkeda, iyatu jama-jamammu engkai mupigau, nakko bangngi tauwe, mamega mangelli ko ri pasae, nabbangngi tauwe, na de mupajai iyaro jama-jamammu, sininna iyaro wasselemu engkai mulolongeng. Menurut sebagian ulama kita, degaga barakka'na iyatu mulolongnge pada saat itu. Hadirin kaum yang berbahagia, Pak, maderri metto tu iyaro engka jama-jama lino, engka iyaro jama-jama lino de metto yulle selesai, harus diselesai, harus selesaikan pada saat tepat waktu. Nah, iyanaro nappalabekeng agamata. Akko de pale memang mullewi makkada salai iyaro jama-jama dan dia tidak, de to matta makkada na cappui wettue, de tomi ha yulle mabbere jama, jaji nakko bangngi tauwe, tapappisui yolo. Kenapa? Di dalam azan itu kan ada yang mengatakan, "Hayya 'alas shalah," mari. "Hayya 'alal falah," untuk mendapatkan kemenangan. Bagaimana cara kita untuk mendapatkan namanya kemenangan, apapun pekerjaan kita, ye ko linoe, nakko mangobbi Puang Allahu Ta'ala melalui dengan azan, "Hayya 'alal falah," untuk mendapatkan kemenangan, sementara Anda tidak meninggalkan tempat itu, bagaimana caranya kita mau mendapatkan kemenangan? Hadirin kaum yang berbahagia, jama-jamang lino, makkareso linoki. Yang kedua, makkada, Nakko meloki mitai husu iyaro sempajatta, carata beribadah, pada saat kita nakko massempajakki, attokeng laleng ati makkada, iye sempajakku e, iyena sempajang terakhirku e. Engkaga mulle jamingngi makkada, yulle mopa baja ko subuh massempajang subuh? Adakah yang bisa menjamin kita bahwa besok masih kita hidup? Hadirin saya berbahagia. Nakko iyaro yala parising makkada de paccappurenni iye jokkaka masigie, yakinlah bahwa nakko tamakki masigie, kita melaksanakan perintah Allah, pasti kita khusyuk. Kenapa? Nasaba engke metto laleng atitta makkada paccappurenni iye sempajakku. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewa wettu engka seddi padangkang. Iyaro padangkangnge setiap hari jokka ko pasae. Eko ko di sini kita oto ipake. Nekia iyaro tauwe nakko jokka ri pasae nasaba to papparejama, makessing ibadana, mega mappalaluang ko di otona. Mega tau mappaccue ko ri otona. Setelah dia berjalan, mega ni pongkeni iyaro otona, mega na maccue. Denna mita dalam perjalanan itu, tappa engka tau langsangngi. Engka to melo menre ku ri otoe. Nasaba to makessing, makessing ibadana. Jaji de nappasilenga, napaleppa-leppa tengeng iyaro pong otoe. Mette iyaro tauwe mallansangngi makkeda, "Tabe, Pak. Weddikkaga macce ku di otota? Melo tokka naseng jokka ri pasae." Makkeda iyaro pong otoe, "Bah, dessa na magaga. De mettoga naseng ko yolo he, alaleku mi bawang ini na enreni naseng." Setelah itu, menreni berjalanni. Tiba-tiba iyaro wennae mello accuereng. Naseng iya biasanna vega naseng riola. Naseng iya je siwola he, malempu iye. Naseng koloki naseng magatti, lebe kiriki cedde. Lebe kiriki. Naseng, ko lebe kiriki, naseng na mega naseng pallawang koro. Naseng cocok, tapi degaga hambatan. Pappada wenna iya, bayangkan pada Tanru Tedong sampai ke sini hampir 2 jam bola. Igara macetna. Ya, alhamdulillah, makkeda laleng atikku. Marejji-rejjini kapa urapi ye. Apa ko de urapi, passempajang berjamaah meni bawang. Pammasena Puang Allah Ta'ala, bisa sampai pas azan tadi. Hadirin kaum yang berbahagia. Setelah elekoni, nasaba iyaro tauwe ternyata maja niatna. Maja akkalenna. Pas pallawangeng na mega topa, aga je senna iyaro. Kuda degaga tau, degaga bola kuro. Ale. Narampu peddanna iyaro tauwe. Melo nunoi. Makkeda iyaro pas supir e solo yolo-yolo. Loko nasa je maga. Asa de loka naseng malamana barang loka kuno. Makkeda iye bau supir e, aja na naseng munaka, alamana naseng iro baranna tauwe. Ambil semua, yang penting saya selamat. Hadirin kaum yang berbahagia. Nasaba iyaro makkeda iyaro to pangae nasa de iya naseng. Dakko melokka mala agaganna tauwe, pasti uno yolo supirna. Pasti uno yolo supirna. Makkeda iyaro pas supirna sadiakasi. Tala manenni iye. Bahkan alani otoku e, tarona naseng laisu, tarona naseng malaleng. Sede. Pokokna iyaro tecemme tu, ha. Aji mette ni ro pas sopir. Naseng, tabe pale. Nakko de mettona pale galaleng. De tabbuno. Taroka yolo massempajang. Taroka naseng yolo massempajang duanrakang. Makkedani iyaro tauwe majae niatna. Iyo assempajanno. Katu naseng megae, ulu e. Pura manammu massempajang ro mate manammu. Hadirin kaum yang berbahagia. Iya massempajang. Burane ro massempajang, nabacani Al-Fatihah sampai waladhdallin. De gaga ningngerang ayat sekalice. Nasaba masenenni. Iyaro laleng atinna makkeda, "We, paccappuro tengenna kasi iye mangolo ri Puangnge." Iyana natanra khusyukna iyaro te massempajang, dena gaga ayat nengngerang. Nasaba pammasena Puang Allahu Ta'ala, tappa engka metto laleng atinna. Nabacani takko naratui iyaro pappanguppue, iyarega iyaro ipurae nabaca Al-Fatihah. Dalam surah An-Namal ayat 63, "Amman yuhibbul muttarra idza da'a." Iyaro aya'e nabaca sampai wa yaksibu su'a. Iya tuttumiro nabaca, nabaca, dena nulle patterui. Hadirin kalau siang berda. Nasaba engkani je iyaro tauwe imunrinna melo gerewi, melo mpunowi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Emangingini iyaro mattajeng tauwe, natajeng iyaro pura mabbere selleng. Ternyata, de'pa nabbari selleng iyaro tauwe massempajangnge, tappa engka nangkalinga malleppu imunri. Ada sesuatu yang didengar. Nasaba massempajang mopi, de' nagiling. Pura mani mabbari selleng, iyaro to massempajangnge, inappa mabbari selleng kiri, la ternyata engka tau mabbaju putih ceddena. Engka tau mabbaju putih. Natanenni iyaro tauwe massempajang, purai massempajang, naseng, "Niga naseng idi?" Naseng, "Iya, naparentaka Puang Allahu Ta'ala, iyatu naseng aya'e mubacae, wenna'e mappanguppurengnge, iya naseng panganruanna iyatu aya'e engkae mubaca." Akkaniro naseng ro tauwe he. Iye meloe gereko, iye melo ko mpunoko, engkani giliko gere mitai. La ternyata gili mateni ro tauwe nennia nanre toni api. Hadirin kaum yang berbahagia. Aga iye hikmah yang kita bisa ambil bahwa tungke-tungke iyatu engkai melo risigau, tungke-tungke iyaro meloe rijama, usahakangngi patettokengngi yolo sempajang sunna duang rakaat. Kenapa? Nasaba nakko dipatettongi sempajang duang rakaat, nakko engka melo rijama, insya Allah iyatu jama-jamangnge engkai rifigau, engka patunjukna Puang Allahu Ta'ala. Biasa ketu mangkalinga makkeda, "Iyaro je jamanna bali bolaku. Pada detto je kasi. Pada-pada moi je kapa jamakku. La, de je namitta melli si oto. De si namitta melli si kulkas. De si namitta melli si AC. Detto je ro jamanna pada-pada moi." Iya. Artinya kenapa? Najamin metto iyaro Puang Allahu Ta'ala, nakko engka tau mareppe nennia macawe maringngerang dimanapun berada, siningngerangngi Puang Allahu Ta'ala, insya Allah iyatu jama-jamatta engkai rifigau, pasti engkai narekki hidayah petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro, nakko engka fale dalle narekki Puang Allahu Ta'ala, engka cedde harta narekki Puang Allahu Ta'ala, ingngerangngi, ampiku, makkeda iyatu hartae iyaro engkae mulolongeng, engka tu haknya orang lain. Aja'na iko maneng malawi. Jangan Anda iko maneng nikmati, kasih juga orang yang lain. Hadirin kaum yang berbahagia, pernah kita dengar riwayat iyaro malaikat Jibril siruntui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempona siruntu Nabitta, Nabiji, "Sahe Muhammad, engkaro nasaba sahabatmu nasa dua, Abu Darda sibawa iyaro to sugie, Abdurrahman bin Auf." Eh Muhammad, yola tu naseng tama iyaro Abu Darda daripada Abdurrahman bin Auf. Hadirin kaum yang berbahagia, purana napuada iyaro adae, deni gaga malaikat. Deni mita naddepperi sahabana, "Ya Rasulullah." Abdurrahman bin Auf maddeppe, "Ya Rasulullah, aga tadi nafadakki naseng malaikat?" Makkedai Nabitta, "Addampeng-dampengki," bahasa saya, "addampeng-dampengki," naseng sahabat. Engkairo naseng malaikae bicika wennae, makkedairo malaikae, "Yola tu naseng tama Abu Darda naseng iko." Makkedai Abdurrahman bin Auf, "Manengka ya Rasulullah? Na detto nengka je utinggal mabbere jama. Detto je nengka ucekke makkeda nakongke Abu Darda katokka je." Nasa coconni. Betul. Nasaba iyaro Abu Darda, degaga waramparanna. Jaji dega diparessa. Tabbukkana nasaba banna suga langsung naseng tama. De metto naseng diparessa, nasaba pada metto gaga waramparanna. Apa naseng iko? Mega ladde naseng waramparammu. Tegini naseng daremmu, tegini pangempammu, tegini bolamu, mega tomo bolamu. Hadirin kaum yang berbahagia, makkedai Abdurrahman bin Auf, "Cocokni. Neki iyaro naseng waramparakku e, iyaro naseng otoku e, iyaro naseng bolaku e, dan lain sebagainya. Hallala manemmo." Makkeda Nabitta, "Cocokni naseng hallala. Nasaba iyami tu naseng de paressai hallalae. Apa ko de nahallala, de mettona dia paressai, yajjempekengi baru kamu." Hadirin kaum yang berbahagia. Tama mato je tu suruga, tapi mariolo ni orang yang tidak punya harta nasaba degaga diparessa. Tama mato je suruga. Nekia munri-munri cedde. Hadirin kaum yang berbahagia. Iyaro Abdurrahman bin Auf, aga je senna, sinapikkiriki, napikkiri pada bae, tongeng toje iyaro. Bahkan harta itu kan ada dua pertanyaan, dari mana, ke mana? Itu juga pertanyaan de nanti di akhirat. Jaji iyaro Abdurrahman, nabalu maneng gaganna. Pokokna sininna iyaro engkae wedding mancaji dui, nabalu manengngi. Makkeda benena Abdurrahman, "Aga je kenna ko tu? Sellomo je kita pole masigi, magi na muki maneng kuro makkeda dijual, dijual, dijual. Aga je kenna ko tu?" Asa Hendi. Iye matu panrasa-rasa ka di akhirat. Iya naseng matu mega ladde pakkutana, iye otoe, pura mupake jokka tega. Iye galungnge, de toga nengka muala cedde bali galummu. Iye laleng sampai mega ladde pakkutana. Dasi magi lo, asa de ubalu maneng iye. Tega naseng ulaweng, engka tu naseng ulaweng engka sikku. Hadirin kaum yang berbahagia. Balu maneng iye. Saya maga na iya. Nakko cako boleh balui, pokoknya iya makkokkoe wajani. Nasaba istri yang baik, maka situ nare maneng. Nala maneng iyaro sininna iya engkae wedding mancaji dui, nala maneng. Purana iyaro maddeppungeng, natigel Nabitta, "Ya Rasulullah, engka maneng nanengngi naseng balu-baluang kuasa lena yubure balue." Natari naseng masigie. Hadirin kaum yang berbahagia. Nataro tengeng ko di masigie. Alhamdulillah, makkeda di Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah, tennanni pappeneddikku. Nasaba dena gaga matu gala-gala ka di akhirat. Tidak ada lagi yang bisa menghalangi saya. Ukalayolani matu tama Abu Darda, nasaba Abu Darda makurang sumbanganna iya mega." Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Abdurrahman bin Auf dalam riwayat itu, rela dia bersihkan ko masigi, mancaji tukang pel. Alena membersihkan ri masigi. Nasaba magi, najelloi Nabitta makkeda, "He, engka tu naseng tauwe, he. Yolo tu matu tama suruga iyaro. Na daripada iko." Nasaba magi, nasaba iyaro naseng tauwe setiap saat nabersihkan masigi. Setiap saat ke mana membersih, bahkan orang-orang yang menjaga kendaraannya orang itu, dia juga masuk dalam surga itu. Hadirin kaum yang berbahagia. Nasaba mega tengeng pale appalanna ko agamana Puang Allahu Ta'ala, ijang dipelihara, dikerjakan. De namitta nasar ini, pokokna iyaro Abdurrahman bin Auf. Depa je gaga tau bersih ni masigie. Depa gaga tau, pokokna pura maneng ni pel. Iyaro bali ke bali, bali ya biasa ini tak ada de. Maka di Abdurrahman bin Auf nappa koro. Kenapa yang seperti begitu? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba saatnya, iyaro Abdurrahman Auf purai mappipaccing. To malabo, malessi mangelli. Abdurrahman bin Auf pada saat itu purani mappipaccing, tamani ke di WC. Nasaba istilahnya makkada ko purani tu mappipaccing, lo melo toni paccingi, lo melo ki masigi, lo ni massempajang. Napattamani WC. Lah, ternyata masuk di dalam WC. De'na mitta tamana, koro la engka to maggetto-getto. Orang Yahudi. Maggetto-getto iro orang Yahudi yang saya. Oi, Abdurrahman bin Auf. Idi ga ko tu di WC? De'pa nette. Idi ga ko tilaleng? Sudah tiga kali dia dipanggil, tapi makkada Abdurrahman, "Masih bemi." Artinya, iya betul. Jadi pahanna iyaro tauwe, naungkapkanni. Makkada, "Ya Abdurrahman bin Auf, masessaki je. Kita susah sekarang ini. Engka naseng je tanaku e melo ubalu e. Alleni naseng, mammega mo naseng duita." Di dalam WC itu Abdurrahman bin Auf matti laleng atinna, "Secang, je waramparakku e. Pura maneng naseng wabberang. Pura maneng wassumbangang." Makkedani iyaro tauwe naseng, "Abdurrahman, magani jajini ga?" Massemmeni. Maka tamaki dalam WC itu, adabnya itu kan tidak boleh kita berbicara. De'ki wedding mette nako engka mobbiki, minimal kita massemmeki atau di anu pintue. Artinya ada kode. De'ki wedding mabbicara. Iya tona tu biasa, sebagian tomatoatta riolo, nasehana, nakko tama ko WC, aja naseng mabbicara. Apalagi pada saat buang air besar. Magai? Naseng, iyanatu naseng biasanna tauwe maderri makebbo sumpanna pada saat dia berbicara dalam WC. Hadirin kaum yang berbahagia. Metteni iyaro makkeda, "Engka je tanaku e. Siko nasu balukangnge, 100 juta." Mette laleng atinna Abdurrahman bin Auf, "Pekko je cara lo kubalu, ita de' jiga wedding wakkatenningngi. Tidak ada uang saya pegang sekarang," dalam hatinya. Masemme si Abdurrahman bin Auf. Pahanna iyaro meloe mabbalu nasesedi. Iya dua, sikadonni to, sijajianni. Jaji lecuni ko ri bolana. Bahagiani iyaro tauwe meloe balu tanana madolo dia. Bahagiani lecu ko ri bolana. De'na metta lettu ko ri bolana iyaro orang Yahudi, la engka iyaro bali dare'na, melo melliwi. Makkedai iyaro orang Yahudi, "Addampeng-dampengki, Bos. Purani tu balu tanah. Kami sudah jual." Makkeda, "Iga ja melli?" Naseng, "Abdurrahman bin Auf." Nasiagi naseng upabbellingngi, naseng, "100 juta." Naseng, "Tepuni ga sure-surena?" Naseng, "De'pa." Makkeda iyaro bali, iyaro lo melli naseng, "Pabbani. Magi naseng kupasaro ko 100 juta. 200 juta welli." Kan de' topa naseng najaji sure-surena. De' topa ga tanda tanganna Abdurrahman bin Auf. Bura bani surettang. Burani naseng. Makkeda iyaro orang Yahudi, "Mohon maaf. Tacciceng ma iya mabbicara. Ko purani upoi adae, agi-agi kajajian, iya tu najaji." Naseng, "Iga je melli, tegi naseng monro ero?" Naseng, "Akkitu naseng masigie. Iyaro naseng usalei wennai ko mopi di WC." Jaji mapperi-peri iyaro tauwe. Tempona iro mapperi-peri lettui koro la, ternyata Abdurrahman bin Auf engka mopi laleng WC. Pakaccemmewi, nako cemme lagi WC kan mega kegiatan itu. Naseng, "Abdurrahman bin Auf, engka ko tu, engka ko ilaleng," bahasa saya begini. "Engka ko tu." Masemme. Artinya, alena. Naseng, "Kaji anukku akkattaku ya Abdurrahman bin Auf. Iko gere melli tanana iyaro bali tanaku e, bali bolae." Massemi. Naseng, "100 gere juta melliangngi," naseng. Magi naseng Abdurrahman bin Auf. Iyapa naseng melliwi 300 juta. 100 na juta naseng murengngi ro melli, 200 na juta musaro. Massemmi sila Abdurrahman bin Auf. Maksudna iyaro sijajianni. Iyaro duina menurut dalam sejarah, iyaro duina nataro ko ri pengurus masigi laingnge. Artinya engka to koro, nataro ko kae, engka tu duina Abdurrahman bin Auf, alangngi matu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam riwayat itu, massuni ro Abdurrahman bin Auf, engkani ro petugas masigi ceddi, "Abdurrahman, engka nasengnge duimu." Engka naseng melli naseng tanamu e 300 juta. Makkeda Abdurrahman, "De' je modo tanaku, rubali. Rumana je bali." Naseng de', engka naseng orang Yahudi e makkutamani. La nappani ngerang, "Oh, tamema sero nai makkeda melo melli tanaku." La ternyata pale iyaro tu mareppe e lo ri Puang Allahu Ta'ala, siengke ko ri masigie, pabessii ro masigie, bersihkan itu masjid, semme-semmenna bawa Abdurrahman bin Auf saro 200 juta. Hadirin kaum yang berbahagia, idi gelle moga massemme, ulle saro 200 juta, maderimi idi saro, tenyidi melo tanda tangani, idi ha tanda tangani, jiso pai ko tu, itu gaga kalimana munri persoalan. Hadirin kaum yang berbahagia. Jaji lesu narenni iyaro tauwe, de' nakasemme mi bawang, lesu narenni 100 juta. La, 200 juta nasaro. Makkeda Abdurrahman, "Wih, masessa sika kasi e. Cukke siro bilena." "Pak, Pak, Pak, ada 200 juta e. Joko si mellinga ka kasi e. Melo malleppo tauwe. Joko mellinga potto boroncong e. Joko mellinga. Lo toko tama ranaka." Aja mau masuk. Aja de', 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 rikku naseng. Loka naseng pattama ko masigi. Rapa pada saat itu, tempona rapa, ekkani Nabitta, naseng engka jadi ku 200 juta we. Pekkoi cara nacappu, engkana makkeda de', pancaji koperasi syariah bawanni, simpan pinjam, iyaro naseng wassele'na, pattama mana ko masigie. Iyaro wettue tikka loppoi. Iyaro tikkada engka taneng-taneng kurma pada saat itu, degaga melo mangelli. Nasaba magai, degaga dui. Kebetulan ya Abdurrahman bin Auf engka duina 200 juta. Jaji sininna iyaro pabbalu parumae alena maneng melli. Napa napattama ri gudanna. Purana napattama gudanna kurang lebih berapa bulan itu, de'na mittala engka kampong, ya, engka satu daerah nakenna penyakit. Na iyaro penyakit iyapa wedding pabburana korma makebbong. Bayangkan, kurma. Ako korma, korma busuk. Makkedai pengurus masigie, siba Abdurrahman bin Auf. Urasa tombe kapa iyaro korma pura wellie. Nulle makebbong. Sehingga pada saat itu, lah ternyata makebbong tengenni. Nelli taccedde, taccedde, cedde tau, cappu iyaro, lah ternyata mega pina 200 juta. Sampai-sampai iyaro menurut dalam sejarah, mega ladde wasselena. Tattamba. Hadirin kaum yang berbahagia. Idi ko ri lebo'na iye tanae yang masih hidup pada saat sekarang ini. Abbere memenni selama orang yang mau engka melo tarimai. Pa engka tu matu sewa wettu, meloki massumbang, de'na ga melo tarima. Ada saatnya nanti itu. Meloki massidekka, de'na gaga melo terima. Nasaba kenapa? Engka manenna. Ada semua. Makanya hadirin kaum yang berbahagia. Ajanna iyaro dipikkiriki makkeda engka duita di bolata, engka duita mega, meloki mellinga waju baru, melo malleppe tauwe, meloki tambai potto beneta, pa melo malleppe tauwe, supaya dihormati nako engka botting. Jadi gawasa kue, akkomi Kalimantan mega ladde, ko di Indonesia mega mato mappakoro. Hadirin kaum yang berbahagia. Pada saat itu, iyaro engkae rilolongang, iyarega harta yang kita miliki itu akan diminta pertanggungjawabannya. Bolata, yang ke bolata, tellu bolata, seddi bawa beneta, dipertanggungjawabkan, ditenatokki tu matu iyaro. Magi ditanakki? Si Pulan, siaga anakmu? Sikoe. Siaga otomu? Sikoe. Pacceddi-ceddi namaneng ro kasi kendaraan anakku. Siaga BTN-mu? Sikoe. Siaga bola pribadimmu? Tellu. Siaga binemu? Seddimi. Ai, awas, awas, hati-hati. Iya naseng bola, iya naseng monroi. Magi na naseddi bawa benemu? Na tellu tu je bolamu. Naseng de untu, naseng de, munri ko yolo. Seandainya naseng tellu naseng benemu, langsung ko naseng tama suruga. Hadirin kaum yang berbahagia, dessa tu waccangi makkeloki makkeda, mabbene lakketa dessa. Artinya kenapa? Iyaro engkae waramparatta, iya engkae rilolongeng pada saat itu, Arengngi sebahagian. Ayana Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh." Pasti natambaki Puang Allah Ta'ala. Pasti. Yakinlah bahwa aga iyaro engkae pura massidekka, aga iyaro pura mappau pasue, naselleki Puang Allah Ta'ala, lebih mega iyatu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, iyatu engkae yabberang, iyaro calengatta labe, kotak amal yang lewat di depan itu, iyanatu matu jempukki ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu makkeda tongeng-tongeng punnata. Makanya hadirin kaum yang berbahagia, sering kita dengar itu. Nakko meloko jokka ri masigi'e, dua tu dipassadia. Pertama, kotak kosong sibawa dui. Maksudna iyaro duie, nako engka na kotak amal labe riolota, iyanaro iteppang. Kasih masuk saja di situ. Iyanatu matu wedding tolokki. Aga tosi ro makkeda kotak kosongnge. Yakko poleki bolae, meloki jokka marangkalinga ceramah. Nasaba iyatu ceramah kan, iya mato biasa napau gurutta, lebe iya mato, iya mato, iya mato, artinya kasih peringerangi. Nakko kotak penuh yang Anda bawa dari rumah, inappaki meloki mangkalinga ceramah, yakinlah bahwa iyatu engkae melo yangkalinga makkeda, iyana ji rumah ceramah, iya mato je pura napau, yakinlah bahwa dena kattama tu, masa penno mettoni. Penno mettoni ro kotae. Coba re kotak kosong. Kotak kosong musalei, mupolei bole bolamu, nappa ko tama ri masigie, nappa ko mangkalinga ceramah. Insya Allah, iyatu kotak kosong lesu ko matu buke lettu ri bolata. Aga maknana iyaro? Makkeda, iyaro kotak engkai ipoleang pole masigie, ini nattapi. Ini nappile-pile, oh, cocok tongeng je naseng ero. Oh, manu mettoi naseng ero. Artinya, kitalah yang bisa menilai, kitalah yang bisa bahwa aga napparengngerang, aga nappalettukeng iyaro pacceramae. Sering kita dengar, tetapi barakkana, amalanna, iyaro lolongeng, insya Allah, disedekahki matu Puang Allahu Ta'ala. Bayangkan nih, Pak Bu, nakko iyatu datungetta iya bawang makkokkoe, insya Allah, malaikat itu sibuk maccatat, kemudian amal yang kita kerjakan itu pada saat ini tudang-tudangetta bawang makkokkoe lebbi ege tu pahalana naiya massempajang sunnaki 1000 rakang. Hadirin kaum yang berbahagia, jaji nakko meloki lolongengngi riasengnge salat sunnah 1000 rakaat, jokkani mabbari jama, inappa ilellung iyaro to engkae pengajian, nappaki tudang-tudang, insya Allah, iyanatu matu najempukki Nabitta nennia napattamaki lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Hadirin kaum yang berbahagia, mudah-mudahan apa yang disampaikan engkai mabarakka lao di maneng. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.